Nv̀mchv̀ng rìé pàmvrà dèyaq gø Galati lèga bok mvshǿl røì nø tiqlàng nøt dvshatshìlv́m waí. Galati lèga 2 tut 11 ciq, Piter nø Antiok yv́ng tuq ráì kvt a ngí léò we vl rvtnø mv́r vhømshì nø ang svng ngv̄n yà ngà. Angmaqí dìng we dvbùshv̀ngkà tvrà taq mvdóng dv̀ngwa mvcà nò we svng ngàí yv̀ng bǿngà kvt ngàí shvngbe mv́rdv̀ngø Piter svng, nà nø Yuda vsvng èí we, Yuda vsvng dø mèwáshì, wv́ngzà vsvng dø èwáshì sórí, wv́ngzà rì kaq nø Yuda vsvng dø mvdø̀ng mvdaq wáshì dèzá rò ma vl yà ngà. Galati lèga bok taqø mvdø̀ng shø̀nlv́m vl we nø Galati móng taq vl we rvcv́ngcèrì nø dvzv́r Poloí dvciq lvpat gø̀nshaq chutchv́ng lún we mòngkà shvngøt vdv́ngshaq í yà ngì. Angmaq gø dvzv́r Polo svng gvzá shóngshì nø gvzà shvla dø to yà ngà. Polo nvng Galati móng taq vl we rvcv́ngcèrì nø angnvm angchvng dø angpè angmè dø zø̀m vzvp nø rv́mrá høqshaq gvray mòngkà taqø mvngūshaq í we shvmàn svngrì vyá vyà svngrì kà tā nø Galati móng taq vl we rvcv́ngcèrì nø dvzv́r Poloí shvngøtnò we mòngkà kèní rv́lshì yà ngì wa lòng íe. Vrá tiq lòng nø dvzv́r Piter ang nø dvzv́r tiq pè gø í nø dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m rvtnø gvray svng í rvcv̀ng yà ngà we vsvng tiq gǿ í we wv́ngzàrì svng shvngøt rae, wv́ngzàrì gø chutchv́ng lúne, gvray gvsvng í nø vsvng mv̀rshv̀m màrvwìng wa lòng svng a ngí dvtan vlé yà ngà. Wv́ngzàrì nvng tiqdø v̄m aq dá ngí, wv́ngzàrì yv́ng Yuda vsvngrì tuq ráì kvt nø tó dø ang nø Yuda vsvng yv́ng dvhǿmshì nø v́mpà mvvm bø pè dø Yuda vsvngrì yv́ng svng dvhǿmshì nø wv́ngzàrì svng nø dènvng pà mvcing ra dø í we laq yà a ngí dvtan yà ngà. Wervt dvzv́r Poloí ang svng vsvng mvmé luq we mv́rdv̀ng taq ngv̄n yà ngà we 2 tut mvshǿl taq wedø yv́ng lúnshìe. Mvshǿl yarì kèní dèni nøngmaq gø nøt dvshatshìlv́m v̄le. Yesu Kristu svng ká mì we gǿrv̀m svng nø gvray gvsvng í vtoshaq gvrayí gø angcè dvdut bǿì nø gvzá vháng dø shvringshaq í we íe. Gvrayí døngman dvdut lún we shànshér vsvng gø dèdut bǿshà we íe. Yalòng nø vháng vtvng we íá mì. Wervt dèni nøngmaq gø weyv́ng kèní rv́lshìlv́m mø̀í. Dvgá tiq yv́ng svng lo mvrà Kristu rvcv́ngcè tiq gǿò rip rà mvdø̀ng chø̀mpøt angké nø kàngpè Yesu Kristu íe wa shànshér lèga taq v̄le. Dèni nøngmaq nø welòng rip rà taq nøt shǿm ràe. Weyv́ng kèní èrv́lshì gǿí nø nàléò we íe. Kristu svng kv́m we rip rà welòng kèní rv́lshìlv́m dvzv̀ng ra gǿ nø vdè svng shvmánshú mvdøng mvman we kà dvtutshú íe wa lòng nøngmaqí mvshv́llv́m dvzaqshì ràe. Dèni la svng tiqmaq nø pà gø mvsháì ke tì løpløpshì yv̀ngshà wa nø vrá tiqkvt løpshì we v̄le. Welòng nø vdu we mø̀í. Kàshvbóng cv̀mré tiq gǿ nø angmè puqwá taqkèní gv̀l daqò chàng vmè nø nvng íe, nyin íe, pè nø pong íe, dǿ íe wa we nø kagǿ gø mvsháò. Inìgø cv̀mré we gǿ nø nongsøq nø tiqni nø tiqni té mvnshì nø shá mvnshì long lòngí ang nø té tǿng we svng tiq gǿ í long we íe. Welòng padø kàngpè Yesu Kristu svng kv́m we kv́mnøt yalòng rvtnø tìløpshìlv́m tiq gǿ nø rvnaq we mvshǿl í dv́ngte svng shá mvrà Yesu svng èkv́m lòng svng gvray gvsvng í vtoe. Wedø èkv́m we kv́mnøt rvtnø tìløpshì weí svng angshv́rcè tiq gǿ shvbø̀nlv́m gvray gvsvng í gvcvt yà ngà. Svngshv́r tiq gǿ èívm mèpvng gvray mòngkà nongsøq weí télv́m vhánglv́m mèpvng nø zaq we v́mpà dvká gø v́m lú nò høqshaq té tǿnglv́m gvray mòngkà nvng shànshér pvlàcè gvrayí èzí daqshà we íe. Dèni yalòng svng nvmchvng gǿ nàí gø shá ràe. Vrá tiqdang nø Yesu Kristu svng ká mì we gvray gvsvng angcè tiq gǿ íyǿmshà dá ngí svngli vtóng laq yà rì svng nøngmaq vtv́nglv́m mø̀í. Cáng vtóng laq yà rì svng cv̄nshìlv́m shvrúnglv́m werì taq v̀llv́m mø̀í. Shànshér lègaí gø màshvngøt we vtóng lvmàng rì nøngmaqí cv̀nlv́m mø̀í wa lòng íe. Kàshvbóng nø noqshì we rvcv́ngcè tiq gǿí mvrà wà bǿò kvt shvngø̀mré kèní gu ròe wa we nø shànshér lèga kàyv́ng gø màvl we íe. Mvrà wò gú svng nø kong ràe, ang svng shvngøt ràe, lin ràe, todø vtv́ng ràe, shvkse gø shvrúng nø ang nøtshì nøt língshìlv́m rvtnø ang svng dvshat ràe wa we kà mv̀ng v̄le. Kadø shèngø nò nìgø mvtà lòng we tiq gǿ gǿ dv́ng vl kvt nø ang svng nø wv́ngzà dø dvdut dv̀ng íe wa nø kàngpè Yesuí gø wedø shø̀n yà ngà we v̄le. Nøngmaq Rvwàng lishurì nv̀mlat gvray gvsvng noqshì dáshà we nìla taq, wenìla taq shvngø̀mré svng øp yà ngà we shøl yà ngà we bv̀nlì rì nø wenìla dvjà svng yà ngò nø mèpvng dvpvt vjú svng yà ngò nø wà yà ngà we gø v̄le. Iwe akvt høq werì taq cv̀nlv́m mø̀í. Nv̀mlat nila Kristu shvngø̀mré shvzø ngò nila taq mvnoqshì rìí vréshì nø noqshì rarì svng nø taq mò nø nø̀shaò nø svmarǿ rì svng nø vtná mò nø wedø wò we ang kvtkvt vl yà ngì wae. Wedø í lú ngì dvgvp we nila shølshú shaqré rìí nø vrashì nø wedø vréshì rì svng vgámlv́m gvcaq nòe wae. Tiqkvt nø chø̀myoré tiqmè nø wedø mvnoqshì we tiq gǿ cv́mvng vnv́m bǿà wae. Wedø í lú ngì we mvme í lú ngì kvt nø we nila shaqré rìí lvngà rǿ we pè svng nø nøngwà 10 go shvwaq yà ngà wa nø shø̀ nò we íe. Werì nø we nila dvjà ku mèpvng dvpvt vjú svng yà ngò nø wà yà ngà we wedø í we dvgá rì gø gvzà dal ni. Íe werì nø dèni høqshaq nøngmaqí cv̀nlv́m mø̀í pvlacè dang tø té mvnshì we vsvng nø vháng we zìdvng taq gvray mòngkàí shvngøt dø cv́n mvnshì rà we íe. Jømrè gàí gø màshvngøt we vdè nø tní rvwa nìnø tvrà nøngmaq dìlv́m mø̀í. Wedø wa gǿ nø dvzv́r Piterí vléò padø vléò we í longe wa nø mvshǿl yarì kèní gø wedø dvshatshìlv́m v̄le. Dèyaq gø gvray svng mòngkà vrashì we yayv́ng lànglv́m íe. Mvshǿl yalòng dvtut nvpni yaq gø dvshvnglv́m íe. Gvray mòngkà tá lúnnøng we nv̀m vchvng rìí mòngkàì shøt gǿ rv̀m mvdv̀m laq tuq daqe. Shvngbe svng pà mvrà wange.